Abih dek awak, Pak Ji. Sari basuo. Iyo, abih baduo dek awak, Pak Ji. Abih duo, eh. Satu urang mamimpi, Pak Ji. Yang, yang, yang katigo, ya. Abih. Halo, dunsanak sadonyo di ma sajo barado. Kini Nitin di Masakan Kampuang Alan kadatangan tamu istimewa, yaitu mantan guru STM, yaitu Bapak Asril. Asril Rahman. Rahman Sutan Rajo Ameh. Kebetulan namo gala Pak Nitin Sutan Rajo Ameh lo. Jadi, apak ko kapatang anak liau dari Jakarta. Ado lo sejarahnyo. Bakatonyo, "Oh, Nitin, ambo, apak ambo taragak mambek pado. Sapanai Nitin bek pado. Takana lah awak masakan urang gaek tempo dulu." Jadi, kebetulan samba pado ko memang lah ampia punah, Pak. Iko, jadi iko dek gara-gara apak mangecek patang, anak apak, Haji Ot. Dek gara-gara liau tu takana baliak memori lamo. Iko lah punah. Buliah lah ampia punah. Di pasa se jarang urang batamui yang makan ni, Pak. Nah, jadi kini lapeh lah. Salero apak baa rasonyo. Pak, silakan, Pak. Kandak apak bana. Nah, iko namonyo yang cumi paku bacampua pado. Nah, mari lo sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Ko nyo sanak yang pado tu, yang itam tu. Iyo. Itu sabana lama. Marilah dunsanak yang patah-patah salero, kamarilah. Yo, abih sapiriang baduo nampaknyo mah, Pak Ji. Nah, baa raso, Pak Ji? Ini sabana lama. Sabana lama? Sama lamo tu. Oh, sama lamo yo, Pak, yo? Sama lamo tu. Lah bara tarakhir Pak Ji makan yang samba tadi tu? Lah lamo, lah batahun. Lah batahun. Oh, lah baru. Ko baru, Pak Ji. Tapi mambali-bali pado untuak nenek, Pak. Untuak baranak, Nitupin namonyo. Oh, iyo, Nitupin yo. Iyo, tapi itu, balikan pado, balikan pado, sini. Tapi, sampai sabalah ado pado, ni, bali pado. Yang usah ni paku. Paku anu bagi dia. Oh, iko, Pak, oh, kan ado maco. Ya. Maco anu, Pak, bantuak tarubuak, tarubuak maco, tarubuak maco, iko. Sudah tu kan digoseng, Pak, yo. Yo. Sudah tu buang tulangnyo. Ditarubuak. Tarubuak. Sudah tu bagian rimbang dek, Pak. Bagian rimbang. Rimbang dek paku. Paku, paku bagaluang. Nah, paku bagaluang dek, Pak, leh. Pakai leh ko. Pakai rimbang. Rempah-rempah tadi ni, Pak. Pakai sudah ko, kan pensiun tu guru STM, bawa mai. Guru STM, Pak, yo. Kan awak bawa. Jadi aja. Oh, iyo, masak sabar lah. Masak. Buat pi makan lah. Cuma, cuma kerinting ke apa. Cuma ni kalau ndak bahan sih. Iyolah, dunsanak. Iyo lagi di kami baduo, dunsanak. Ko ikan nila ko, talawi apa? Iko ikan gurami namonyo. Gurami, yo. Gurami. Dunsanak, kalau untuak urang biaso mungkin makannyo barampek, tapi kami dek hobi je iko yo, Pak Ji, yo. Baduo hobi dek awak, Pak Ji. Sari, sari basuo. Iyo, abih baduo dek awak, Pak Ji. Abih duo, eh. Satu urang mamimpi, yo, Pak Ji. Yang, yang, yang katigo, yo, yo. Tapi ambo sadonyo yang pencipta samba masakan kampuang. Jadi, kalau ado di dunsanak taraso samba-samba yang tempo dulu, agiah tahu sajo Nitin, bia Nitin mambuek. Kan, Pak Ji? Iyo, iyo. Kamu jo Pak Ji, kan? Baliau mamimpikan taragak samba ko. Datanglah anak liau kamari, Haji Ot. Jadi, bak katonyo, "Nitin pandai ndak? Nitin pandai ndak mambuek samba paku pado?" Karano awak memang hobi mamasak, dah tu bapado-pado se lai. Itu padi. Nah, sabananyo ndak ado lah caronyo di Google tadi. Namo ge awak Iyo, lagi. Paku ge ndak ado doh. Nah, di Google tu ndak ado doh yang ambek model ko, model ko. Jadi baajak-ajak se apo ado ni padi. Yo. Ni lamak je padi. Awak mambuek ko kan kandak urang. Kandak urang. Kandak urang. Tu padi. Ko, yo, apo, harus jadi apo, yo? Jadi padi, ko ado maso lalu padi, eh. Samba nan lamak, lapor se ka anak padi ko. Jalan apa ni, ko, yo? Oh, iyo, iyo. Jalan Pertumbuhan, desa ni namonyo anak ni, yo. Itu padi, lebih lengkapnyo padi. Oh, terletak di Jalan Soekarno Hatta. Di depan, di muko Sate Ajo Bur. Sampiang kantua polsek padi. Terus sanak di sampiang Hotel Muslim. Jadi yang nama patah salero, nama ingin taragak, yo buatan urang gaeknyo 50 tahun yang lalu, hubungi sajo Nitin. Kecek an taragak itu. Kalau tahu Nitin, pasti dibuek. Tahu. Tangguh ya. Tangguh, eh.